Уи бзиақәа, ефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Иаркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа Гәылрыԥшь араион абнара аҟны иԥшааны иҵырхит анаркотикатә маҭәашьарқәа злырхуаз аҵиаақәа 380 шьапы. Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан иҟалаз аԥжәара зыхҟьаз аилкаараҿы ацхыраара ҟарҵоит Урыстәылатәи акриминалистцәа. Жәларбжьаратәи афестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалаԥхьоит» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа имҩаԥган аконцерт. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа ирымаз аоперативтә информациа рхы иархәаны, Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан ауаҩы изы анеира ахьыуадаҩыз абнараҿы иԥшаан афҩы ҷыда змаз аҵиаақәа аус ахьрыдырулоз ҩ-ҭыԥк. Аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура апресс-маҵзура излаанацҳауала, араҟа убасгьы ирбеит аҵиаақәа аус зларыдырулоз амыругақәеи излархәышәтәуа арҵәыгақәеи. Ари аҭыԥ аҿы иҵхын 380 шьапы аҵиаа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аексперттә-криминалисттә центр аҟны излашьақәдыргылаз ала, арҭ аҵиаақәа анаркотикатә маҭәашьар конопля ҳәа изышьҭоу ауп. Ахархәара рызузар ауеит анаркотикатә маҭәашьар марихуана аҟаҵаразы. Гәылрыԥшь араион апрокуратура ашьауӷатә усҭҵаара хацнаркит ашьауӷатә кодекс 228 аҩбатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа аҟәша аусҭҵааратә гәыԥ. Аԥжәара ҭызҵаауа Урыстәылатәи аекспертцәа, акриминалистцәа ацхыраара ҟарҵоит Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан аџьаԥҳаныҵәа ахырҭа аԥжәара зыхҟьаз амзызқәа рышьақәыргылараҿы. Абри атәы иҳәеит ареспублика атәаратә прокурор Адгәыр Агрба. Ишәгәалаҳаршәоит, атҟәацра иахҟьаны усҟан Урыстәыла атәылауаа ҩыџьа шҭахаз, 60-ҩык инареиҳаны ахәрақәа шроуз. Апрокурор иажәақәа рыла, уажәы атәылахьчара аминистрра асапиорцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит ашьҭаҵарҭа акәша-мыкәша. Избанзар, имтҟәацкәа иаанхаз аџьаԥҳаны ыҟоуп. Арҭ аусурақәа хыркәшахаанӡа ашьҭаҵарҭахь аӡәгьы дазнеиуам ҳәа азгәеиҭеит Адгәыр Агрба. Иаха Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟны имҩаԥысит жәларбжьаратәи 16-тәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалаԥхьоит». Уи иалахәын Фабио Мастранджело напхгара ззиуаз Москватәи акамертә оркестр «Музыка Вива». Иара убасгьы аконцерттә программа иалахәын Нхыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист Алексеи Татаринцеви Москватәи атеатр ду ашәаҳәаҩ Агәында Кулаевеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалаԥхьоит» 16 шықәса раахыс есԥхынра Аԥсны имҩаԥысуеит. Ҳтәылазы ари афестиваль амузыкатә хҭыс дууп. Есышықәса уи зҽалазырхәырц агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацлоит. Уи даҽазнык ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсны аҟазара ҳаракы пату шақәу, бзиа ишырбо. Сынтәатәи афестиваль апрограмма иалан Гаетано Доницетти, Џьузеппе Верди, Џьакомо Пуччини уҳәа рырҿиамҭақәа. Иазгәаҭатәуп Хьыбла Герзмаа лконцерт ахәаԥшразы агәаҳәара змаз зегьы атеатр ахыбра ишазымгаз. Убри азы атеатр аҿаԥхьа адәаҿы иргылан аекран ду. Уаҟа хыԥхьаӡара рацәала еизаз аконцерт рбартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Аконцерт анхыркәшаха, Хьыбла Герзмаа ахәаԥшцәа раҳаҭыр азы адәаҿы иналыгӡеит ашәақәа руак. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә еилакы аснаргылара Тҟәарчал ақалақь ахәышәтәырҭа хада аиҭашьақәыргыларақәа ирҿуп. Ари аусбарҭа апресс-маҵзура изланацҳауала, аусурақәа мҩаԥысуеит ахирургиа, апедиатриа, атерапиа, иара убасгьы аполиклиника аҟны. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп 5000 метра ԥшьыркца иахьрыҵаркуа. Уажәы еимырхуеит аҩныҵҟатәи аҭыӡқәа. Аратәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахароуп 2019 шықәса рзы. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа еиҭашьақәдыргылоит Аԥсны асоциал-економикатә рҿиаразы Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аполиграфист, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Роман Ҷӷьрыц-иԥа Аргәын 70 шықәса ихыҵит. Иара раԥхьатәи аԥсуа полиграфистцәа дреиуоуп. Аус иуеит акьыԥхь аҩны аиҳабыс. Иахьа аиубилиар имшира идызныҳәалоз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳкорреспондентцәагьы. Ҟәланырхәа ақыҭа иааӡаз аполиграфист, ауаажәларратә усзуҩ Роман Џьгрис-иԥа Аргәын 23 шықәса ракәын ихыҵуаз аҳәынҭқарратә полиграфиатә усбарҭа акьыԥхь аҩны ашҟа раԥхьатәи шьаҿақәа аныҟаиҵоз. Иара Украинатәи аполиграфиатә институт далганы данаа, Аҟәатәи атипографиаҿы анџьныр-технологс аусура далагоит. Анаҩс атипографиа анџьныр хадас дыҟан 1983 шықәсанӡа. 2002 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарратә полиграфиатә усбарҭа акьыԥхь аҩны адиректор хадас аус иуеит. Иара иазгәеиҭеит аколлективи иареи пату еиқәҵарала абар акыр шықәса аус шеицыруа. Акьыԥхь аҩны ари аҩбатәи сыҩноуп ҳәа дахәаԥшуеит Роман Џьгрис-иԥа. Сыԥсҭазаара абжеиҳарак ароуп иахьсхазгаз сара. Асабша мҽыша абра аусура смааикәа иҟамлаӡацт ахаан, џьара сычмазаҩны шьҭамхуаз. Ари еиԥш аколлектив маҷуп. Убасҟак пату еиқәҵаны, убасҟак еидгыланы аус еицыруан. 28-ҩык еидызкыло аколлектив иалоу зегьы ирҳәон аусеицураҿы иара иҩыза аиҳабы џьаргьы дыҟам ҳәа. Иазгәарҭон есымша ргәалаҟазаара бзианы аусурахь шаауа, избанзар дара ражәақәа рыла русуратә мшы зырлашо реиҳабы есымша рыцхраара дазыхиоуп. Акьыԥхьырҭаҿы лассы-лассы ашәҟәқәа ҭзыжьуа авторцәа иазгәарҭеит, ззанааҭ ибзиаӡаны издыруа аиубилиар изызнеиуа аус мап шацәимкуа. Абра атипографиа деиҳабыижьҭеи краҵуеит, 46 шықәса рҿынӡа ари акраҵанакуеит. Аусушьа идыруеит ауп, инапаҵаҟа иҟоу ауаа рызнеишьа идыруеит ауп. Абзиара иқәзааит, шәышықәса еиҳаны иниҵааит. Абри ашәҟәы иаҵанакуа дырны, иахьа уажәраанӡагьы абри атипографиа ирацәаны ауадаҩрақәа шамоугьы инеимыжьит. Избан акәзар, икаижьыр, иара ишьҭахь игылоу ус еиԥш ирацәаны апатриотцәа, Анцәа иҳаиҭалааит, аха азанааҭ азҟазацәа зламаҷыз ала икамыжькәа иахьа уажәраанӡагьы абра атипографиа аҟны ҳааицыԥхьаӡа, ҳгәы зҳауеит. 70 шықәса зхыҵыз аиубилиар иахьазы игәҭакқәа рыбжеиҳарак наӡахьеит, акызаҵәык акьыԥхьырҭа аҩны ахыбра аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟоуп, убригьы иаарласны иалыршахап ҳәа дгәыӷуеит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аиашьаратә Республика Ҟарачы-Черкесск имҩаԥысит жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль. Уи иалахәын Аԥснытәи ашәаҳәаҩцәагьы. Ажәабжь иацылҵоит Милана Длеиԥҳа. Кавказ ҳзеиԥш ҩны апроект аҳәаақәа рҭагӡаны Ҟарачы-Черкесск аԥсшьарҭа ҭыԥ Домбаи имҩаԥысит жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль. Хымш ирылагӡаны еиҿкааз аконкурс рхы аладырхәит еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ашәаҳәаҩцәа. Альдона Барцыцԥҳаи Ҳаџьараҭ Агрбеи ҳреспублика ахьӡала афестиваль аҟны иқәгылеит. Сынтәа 12 шықәса ҵуеит иааиԥмырҟьаӡакәа Назир Байчорови афестиваль адиректор хада Шамиль Хубиеви аҵарауаҩ Давид Дасаниа рыбзоурала еиҿкааз афестиваль мҩаԥысуеижьҭеи. Афестиваль убасгьы иалахәуп амузыка бзиабаҩцәа. Иазгәаҭатәуп ашәаҳәаҩ Альдона Барцыцԥҳа ишланашьаз хаҭала ажиури аиҳабы Геннади Блок ихьӡала иҷыдоу аҳамҭеи адипломи, Ҳаџьараҭ Агрба далкаан иреиӷьу ашәаҳәаҩ ҳәа. Афестиваль анхыркәшаха Аԥснытәи аделегациа иалаз аԥхьа рыман Черкессктәи адраматеатр ашҟа. Ҳаҟоуп ақалақь Черкесск. Араҟа Аԥснытәи аделегациа рзы ҳашьцәа абазақәа адраматеатр аҿы еиҿыркааит аҭоурыхҵак змоу аспектакль ахәаԥшра. Шәааи, нас, ҳахәаԥшып уи зызку. Ахәаԥшцәа идырбан абазақәа еиҿыркааз аспектакль. Уи азкын амҳаџьырра атема, абызшәа аиқәырхара, аҵас ақьабз амырӡра. Сшәзыраз! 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 Шьҭа сызҩада! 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 Абаза театр Омар Кьышьмахәа ирҿиамҭа иалхны ақәгылара иҟалаз даараӡа саргәырӷьеит, даараӡа сыгәгьы арԥшааит, аҭоурых ахь сазнархәыцит. Ҳара иаабоит ибзианы, Кавказ нхыҵ-аахыҵ, адунеи ажәларқәа рҟны, аҭоурых змам, мамзар ҳара ҳҟынӡа аҭоурых змам, уи иалкааны иуҳәозар, рхы шьҭырхуеит. Аԥснытәи аделегациа Аҟәаҟа ианыхынҳәуаз аламҭалазы ааԥхьара рыҭеит аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа иреиуоу Людмила Карданова анапхгара злоу акомплекс аԥсуа иашҭаҟны еиҿкааз аныҳәатә хәылԥаз ашҟа. Милана Адлеиԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 14 инаркны 21-нӡа Гагра имҩаԥысуеит Аԥсны афырхаҵаразы Меҭар Беи игәаларшәара иазку аԥқьаҭ асразы жәларбжьаратәи атурнир. Уи рхы аладырхәеит Аԥсни Урыстәылеи арегионқәеи рҟынтә 80 команда. Атурнир аҟны аиааира зго иранашьахоит ахраҿақәеи амедалқәеи аҳамҭақәеи. Ари атурнир еиҿыркааит аспорти абаҩрҵәыреи рзы аҳәынҭқарратә еилаки аԥқьаҭ асразы Аԥснытәи афедерациеи. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, уахыла 21, 25, ҽынла 28, 30 градус рҟынӡа иԥҟаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы иашәымган.